mātou alalanga le nei tai au si atu mātou lima mātou alalanga atu e whaneneina oe lo mātou tua whaapaleina oe le vi inga o le atua oe o vi inga e tatau ia te oe le vi inga e mai a te oe le vi inga e sirisiri ese oe masautia oe e o fofongia oe le atua mamana le atua le ola le atua whaibabenga le atua le whaamanga longa le whaasaulo tonga le atua oe o le manu malovi ia oe tama oe o lo mātou tupo le alia le whaona le whaiaonga oe o le whaoa o lo mātou tarita o lo mātou malosi oe o lo mātou wona vi ia oe o le atua o le langi ma le lalolangi le atua oe o lanu mangangana le atua o atunu o le whaavai papa o Samoa o le atua o Israel le aise atua e tu sama oe le aise tasi e tu sama oe tama wana oe lava le atua pule awao e tu lau pule e whaavavau lau pule le aise tasi e tu matite e lau pule tama lau pule lea o mātou to e ala mai ili nei tai au le vi inga mātou te ala langa atu e mamoli atu o mātou loto whaafitai i ate oe ana le se ano oe mātou te lea ulia le nei tai au tama mātou i o luma le nei tai au malau whanau tama o e fia e whalongolongo i ate oe o e fia i lo usuafa mātou te whaasoa in whaamawhanu whanai ina ua mātou i loa o le aso o tau lata mai tama le nei whi au i whaifua pe au noa ma o e tala i le anganga o lau whio ma lau whaunga mana whau umai i mātou umalawa tama haleluia alu mana male afi lau upu le nei aso sau le ea ina ia o le whi au i tu e whao le lalulangi tama a matai oe whai ue oe wha malama e oe whai loa e oe haleluia le besi alo fina ngalo mo i mātou le nei aso mnuia i lunga o penga te whailangi e fola le nei aso ia i lau wha ungai lunga ia i mātou uma ia u wha manu ianga iala le whasoaina o lau fina ngalo talo lea tomata lia i mātou wha mangalo i o mātou seono ki visu whaola amene ma amene vi ia le tua praise God hallelujah Good morning, and talo falava lo ainga pele Global Kingdom TV. Ya e mai se fo au nanga SS mstasi fo ya te ia nei au nanga. Hallelujah, wompa anga Global Kingdom TV le mea fatalo fa ya te oile ainga o le tua. Fa ftai ma wale manoa tatu te ma futa ile nei tai au. O tau ba ai mai mo tau silsila mai ia mo pa ai atu fo ia te utu e uina le maua e umata le tino ai te iloa utu wanganga o lo iai nei mea umata atu te whaia vi ia le tua ia nei tai au fatalo fata maa whaputonga haleluia peshe peli e tabai ala fatele atu mo oe tama manuia lau whai ngā malanga o lua male atali i whai e pangalia e Elijah anga leile atu e fuafuanga matapinanga uma whaafitai te talo manuia la ngā ruenga i Samoa nei vi ia le li Fatalo fatu foi le fatonu nei proclame Global Kingdom TV la sunga fatonu Mike Preta na fetu ya Sarah fatai le omnanga ile taimi male taimi vi ile tua familia le tua yo wa faiva no fia au wal faso so ino nei proclame taimi uma maso uma vi ile tua tana fatu foi nei mato falanga pastor fi wale simo fetu ya ana fatai talo tamamu tina mai celebration shine le kalesia so ngai ama yava ma fetu ya post te tai ma fa nga luenga fa ftai te talo na kisia no au te talo ia ile ma via faiva o hebrona ia le tua ia la to uma e fia nei por kalami fa talo fa tia te to uma le swafa man malo Yesu Kristo na yo ainga wompa anga fa ftai le ava no ta to te mafta futa i pele upu le tua ia le li ia na welu ngole screen le ta to mauna tinunga nei tai au sabili haleluia tu aso loto ile tua ma wase ava no tatu te mafuta ai vi ia le li haleluia talo for beautiful anga le anga lofa ale fa mo oile so ona miele tu ya o mi se ainga mi se fa na vi ia le li fa tai fa so ile tai mi mane tai mi vi ia le tua miele tu el onanga e ngalue ma tu au nai haleluia tatu ngaluenga fa fa tasi tatu te fa so a ile upole tua al fatele mo oile usa manuia ngaluenga vi ia le li io na welunga screen le tatu mau haleluia le tau fa matalaina haleluia wa tatu fa no so fo iai
I lea whaasoa, ma lea whaasoa, ai le uma le sua malie, ma le noa le upu le atua, e se foi lau oi whauwinga ina, e au mai ai le atua mea fau, e tasi ale mau, ai au mai le atua mea fau, i le ataimi, ma le ataimi tātou te whaamatala tala ai, e le oe lai whaamatala ai, e whaamatala mai le anganga pa ia ia te oe, li ia li pe foi lana nei tae au, whaafatai li au mai le atua, se wala au mo tā ua uma, vi ia le li e tātou mātala, matatalo, tātou wa ai mea watutupu, wa le vanga umanta umai Yesu ya kako, haleluya. Le alofa o Yesu ya te oe awai te popole, awai te fefi, awai te atu bali, e ba ai mea ia, haleluya, awai ki kepa, e ma e fisiri fua e sesi, ma e suru solo fua i lo fefi bali, ai whai mai a whaasangsanga e o mata i le langi. Whaasanga i le atua na o ialo tātou sosuani wa le toi file mu ne yaso, haleluya, le ai se file mu, haleluya, na o le o ele tangata whaatuatua, ma uma tātou uma tangata whaatuatua, o ia le file mu o le atua, ia le atua, praise God, haleluya, o le tusi ma umailele Roma lam ta upe suma tolu, fai upe suma tasi se o suma wha, Roma lo mta upe suma tolu, fa upe suma tasi, fa ngata mais fa upe suma fa, le lau fai tawatua, ma naian mau atoa, o le tusi atoa, ia o nai fai upu, ia wa autu wai, o le autu, o nei taimi o te alu atu wai, o le Olaga Suia, suia mai le leanga i le lei, suia mai le pouliuli, le malama, suia mai le oti i le ola, suia mai le malaia i le manuia, suia, haleluya, o mana onga na o le afionga le atua, o le mana onga le na o le atua, o le ala tele o tala ia whaamatala i tonu o tuspa ia, o le mana onga tu tasi alea ia suia o taolanga. Ia pa ia oe ma pa ia, wa pa ia le atua na bala au wina i ta ua e ala le maliwo ke riso. Ia vi ia le atua, praise God. O le whaupule su tasi, whaangata su whapea mai whaupule su matasi, ia whapea foi, ina ua tātou i loa o na pō, ua o i leitu pō, e ala ai e na momoe, a ua lata nei ia te i tātou le ola. Sa mamao ina o tātou unuai whaatuatua. Haleluya. Whaupesuma lua, ua lemba le pō, ua lata mai le au o lea, ia tātou whaatea e se ai ngā ruenga o le pō sa. Ia tātou o ofu i ofu tau o le malama, ia le li, whai upe suma tolu. Ia tātou sāba bali ma le mātanga o fie, e tusa i le au, aua le po ula ma le ona, aua le whaita anga ma le mata aitu, aua le whemisai ma le mataua, whai upe suma wha. Aia o tau o ofu i le li o kerisu, aua fo i le sauni uni mo le tinu, e o ai i ona tu ina nau. E o ai o na tu ina nau, ia le tua, ia o nai whai upulana, o fitfilia e au, ale au tua nei porkalame, ole Olaga Suia, praise God, alleluia. Tātou wa ai i le whi au, alleluia, ma nai whai upu ia o au mai ai au, o se bala au, o le bala au whapitoa mo oe ma au ma tātou uma, o le bala au o le alofa tu noa, praise God. O le fe au e whaavabe le au mainga o le fe au. Hallelujah. Ioi. Wa kako wa ai ele nei lalo lai. Wa pisi ai. Hallelujah. Ia le tua. Wa fele lei solo pomu. Pa ia. Pa pomu. Kawa i misa le lalo langi. Misa ngu. Misa ainga. Misa malo si. Taua le si ainga. Ioi. O le fe au la e whaavabe mo oi. O le bala au e whaavabe mo oe, ina ia, fai sau ngai o inga. Fai sau ngai o inga, wa ewa ia kua le mala le me ua o mai. E ke ngofo ai. E te ngofo ai. Aia, fai sau tāpenanga, ma fai sau ngai o inga. O ele ai sau filifilinga ua fai ia. O ele ai mautonu lau filifilinga. O ele ai mahalu e lua e whapea lau fale. Kako kalangoa ngafi le fale. Ale atina e iova le fale. E te ngalu e fua. A leo fo i Iova loa ai. Lea ai. E mata ala fua. E mai maufua lau pupula. E mai maufua lau kaimi. E mai maufua au mea e fai. E le ai mase mea. Hallelujah.
O le vala au la whanati mo oi. Kako wa ai e le whanati o le whiaua le atua. Whaonga i le atua nei mea. Nei mea o ke le fongi sa kako le yango iai. O la fo ia songa o le aso sa kako ke maua i le upu le atua. Bi ia le atua. Nga le aso sa kako ke o le loko. Sa fai loko aso uru, fai loko aso falai. Haleluya. Bi ia le atua. Manai mafutanga tatalo le vai aso. Na a fai fe au fo ia sa lauma. Ioi, e moni le lele tala na a fai fe au asa tau la i ele tatou ba ai. Paua ngau lako en fai onga lako folfolaina le upu le atua. Ai aso nei na ua palasi mai le anganga pa ia o le atua. Haleluya. Ua palasi mai wha manu yanga le ang wha mai. Wha o ngā ina tatou le atua. Ngana mai lea, ngana mai lea, ngana mai lea. Haleluya, tau le lea mautou wa fini. Haleluya. O le tele vavele na o le mea o le whiau le atua le mna oi le atua ia te oi. Ia wha tele vavele whiau. O lea lofa tu noa o le atua mo oi ia e wha alongo. Ia wha alongo tangata uma. O whea lai ngofu oi tangaka. Wha alongo a wha o ngā ina lewa kako bo o man leitei. Wha o ngā le atua le mea whai ngā luenga. Na abe le atua le poto i le tangata e whai ei le telefoni. E sea mea sa kako wha o ngā i telefoni. Ai va ai le masau ma le vave e te la unga atu nei o te whaasoa atu nei la langona mai haleluya la langona mai anga le yanga alo fai oi New Zealand po Australia ai va ai le makaukia le mana onga o le atua o ia fo ia soka ko le o fasaka ko ke le mau le upo le atua o songi wa e mau i lo fani wa e mau i lo tabale wa e mau i ko ngol fale a onga ki fa ngol fale a onga wa e mau e te tonu o lau ngā luenga ai alu malau ke fongi ni maumanga e ke wha longo le upu le atua le tele vave o le whiau amna o le atua ina ia e ola whiau wha nati haleluya wha longo le whai upu le sfuma tonu ia wha apea foi ina ua tātou i loa o na po o le hao makako i loa o na po se i vanga nale tangata ele iloa le atua, se i vanga ngafo le tangata, o loo te e pēr ele upo le atua, na te le iloa mea ia waku. Le hale mana onga, usikai ma whaalongo i le pule. Haleluya. E ka kaunga kako usikai ma whaalongo i le pule, whamarwhai upe lima o le Roma le lima. O le nei e tatau ona usi tai e le ngata ona o le toasa ai peitai ona o le loto fuatia ifu aya e tatau ona tatou usi tai ona o le toasa o le atua e o le tangata le usi tai e tatau ona tatou usi tai kako sanga wha maloa ma sanga wha mama peo tatou loto tatou wa ai atu le lalani te le suinga ele o mea ia sa e iloa mai le taimine tatou o mai ai haleluya ele o mea ia nga e ba ai ele masani ai lau ba ai ele masani ona tutupu wa leba nga e whaalongo le tuspa ia o la unga ina au na le atua sa e ngofu mwhaapea po a whea tutupu wai ele ai angi mea kukupu o le ae saunga le mua a lea wa e wa ai ma tatou wa ai e taimine nei sila i ma o wa ai ai amu ia oe amu ia au wa ta wa ai ma ta ia ia na aso e ngata ai i mea ia le whaatau nuina o le porokalam mea le atua sa alofa na aomi le vanga sa alofa se uso vi ia le atua hallelujah praise God manuia le ngā luenga uso fea o loutou au nai wha manuia le atua i ate outou hallelujah vi ia le li te fo no fa ya tu ese lo mita ma lo fa tai le atua ia ini se lo ainga ia ini se lo nu o matou tu fa tasi wa mako umangai mako wo umale kalesia fakasa fartai le tu le awala na ta pena ka ko la ifoka ko pa ai haleluya tato wa mata ina tato lo le upo le tu ma fia de tu spa ia e u ia ke le iloa ai sa e fai tau de tu spa ia haleluya le wo nka ko makua ta pena le tu le oe haleluya bal awina oe ke ku le me o fere me bal awina tu e tu ai o lo bal awina le na
manuia le me ke ngofo ai, manuia le me te ngalue ai, manuia lau ato, manuia lau whanau ia le atua, sa lau whaatu mo oe uso, manuia le ngā luenga, mai se foi o tau walo alala i nā tunu, wha aftai te talo mai, ia le ni, wa lepa lam kako whaalongo i mea, a lefa kwa kako wa ai, ei wa tau nu, o le halala o mea whai, e ke ngofo pēa ma e va ai i mea lai whele leiso, e o ai nei lo ia Samoa, ele o fere lengi pomo mangi fanga ka abili. Haleluya. Ale fere lei solo fa matalanga ma upu. Haleluya. Fere lei solo i lunga upenga te fa ilangi. Upu fatinga. Yes. Haleluya. Fe kawai. Ele fa pele o kau Samoa. Ale ka. Faile kawai Samoa. Kawai loko. Wa kau kako loko. Ia le tua. O mea la ia, o le fai mai le, e fai mai ei le maulea. Ia whapea fo, ina ua tātou i loa o na po. Aleluia. Amu ia oe wa e loa o na aso nei. Amu ia fo oe wa e loa, wa e loa, e sawana e tāpena. O le ala kape nganga e fai tāpena oe. Tāpena lau whanau, tāpena lau ainga. Tāpena i le ai le upua le atua. Whamanatu i le upua le atua. Haleluya. Whaasasanga e o tātou mata i le atua. Haleluya. A o ele ai se amba ngoe ka kau e ngako e kuwai e whaakala loa o kako wai ma kako wo i mea lea o ngā. Haleluya. Kako wo i lea mea ma lea mea. Haleluya. Lea mea whaitino ma lea mea fia e o ka alonga o le kingo. Mea wha fia le laulangi. Ia me e sea i lo loto. Malau tāpenanga i le atua. O le whi au wha mai. Ia wha pia foi. Ina ua o tau i loa o na po. Haleluya. Ua o i le tupo. Haleluya. E ala ai e na momoi. A wa lata. E leo koe mga mia skaka moi. Haleluya. Ua pupu le taimi. Kako wa ai ai kaimi. Ele unia ngā susa aka wa e fukoe a sa oka. E ka kuke ngana i lea taimi ma lea taimi fai ako le vave o le aso. Fai ako le vave o le vai aso. Ioi. Rai wakava vale mea uma o le poro kalame a le atua. Haleluya. O le taimi a le atua e le whaakari se e ioi. E le whaakari se i malie lo finga ngalo ma malie lo loko. Se i malie mea yo ke mga o ai. Se i uma o umana onga. Le ai. O la ta vale a le taimi a le atua. O lai whaapea o tāne kaimi a lea tua. Ale whi au whaava bambe mō tā ua. Haleluya. E le koe mga o mia sikaka moe. Ala mai. Ala mai. Pulai oe lea maka moe. Pi ia lea tua. Wa lata le wha o la tanga. Wai whaito toa le li. Ala mai. Wa lava ngā moe. Wa lava ngā wha maa. Walaba nga fa pala. Praise God. De kainyo le ala mai. Wewa ai atua i lo ainga. Wa mai lo loto i fale. Lau fa nau ma lo ainga. Walaba nga fai mamori mau ya te oi. Hallelujah. He waka apeak abu walis kam kiki alu le ko foi mai. Vai foi ne tutupu. Ke ngofo makaba ai maluka lo fai fa nau le tunu. Male nga lu benga le ngale fili le fai mai ngai o ka mi fa na wala tu fa taunga ne ku ai nga tape na ngale e ba ai o le tama mal tina o fe la fa alu oi pinko alu ka malo ai ava o ma ku ai fa kala por fa un vai aso ba nga lu ai fa moi e fa fia fa un vai aso malo lo fa un vai aso fa kala po afeo e ka mai ka ape ka mai na me lo ka ko vai na le pu mai de ka la wa fa ka ai sa la wa ka me ki so se me ma wai sang kupe haleluya fa ngai ne ki apolo lo fa ngau ma fu mai le moi ma fu mai le fa mala haleluya fa mala haleluya ia le ana fo le fa longo le upo le tu e lo ku makako haleluya sa o tala yesu ya ni ko tem oi ole wa o e ke le lo ngai dia haleluya
Pe o pe fai fi au pe ki a kongo nga le mea e fa pipi mo au. Ai makwali lua. Hallelujah. Ai fa fe tai le atua wa e loa ma o loa. Inga ua li ua o tau langa wa ka le ko e ola le polisa o tau mai a vea ke wiso. Ma pule o tau langa. Le lala le wa ka mau. Ne sa mai le atua fa amaru yanga wa e loa ai mea nei. Wa e lo ai ona pole wa ngofo ai ma ngofo ai o le ala le tau bala au atu pe kai mi uma ile upu le atua ya ala mai fa ba isa ya tu la ia ina mala mai wa le banga yo ka ko lunga le mala o le ali wa le banga yo ka ko lunga le mala o ke riso wa le banga o mai le tana le Samoa wa le banga ai fōringa mai. O le aile yo o le malama isi. Mafua ya. Mafua isi ya. Keke e te i le upu le atua. E fōu bale i le atua. E whaalemi ngao i le atua. E le usita i e whaile polo kalame i le atua. Ai alua i e langa polo kalame malia i longa loko. Hallelujah. O le whai au na mo kako whaavabe vabe le nei tai au. Le ua eva ai aku i nei e makupu. A whai e ke le iloa. Ia leu whailo atu i ate oe. O le taimi o lo ngofo i lalo, tuli bae i le atua, tatalo i le atua, si i lo ainga, malau whanau i le atua. Praise God. Maita la paulo te o ono i o whatinga, se i atino ke riso. Ia ke o lau o ongo fōle ngā ma lau o ongo ke iloa. Ti ngā loka loko Yesu, koe ale ai soka saka por kalame i le aso ma le aso. E sau wale me le anga e whaki ngā mai oi. Hallelujah. Li ia le atua. E sau wale me le anga e ofi me awangi e wakua le whi aulea ia ki oi ke ua e loa le whi aulea waki. Hallelujah. Kake ki ngā ia so oma. Whai ora ka wa aia ku lak whangau, ko wa aia ku luka ainga. Whaalunga ka kao ka maiki. E asi mai le atua e ate oi. Vi ia le adu. Tano fa Margaret ai lau tui. Hallelujah. Vi ia le atua lo fatu mo oi fale tua. Hallelujah. Vi ia le li fa taita talo. Manuia le au nanga o lo tau ngā lului ai. Hallelujah. Lo fatu ia pasta sana ridi male ainga. Ai mai senai whanau o whaasoa. Fa manuia le atua ia te utau. Vi ia le li. Praise God. Kake o ongo ya so uma. O isi kaini kake ba ia kui me fai ka mai ele sa ka lai fai kake malingi o koloi maka. Kake alu maloko. Kwa inga melele mana o ile atua. E ke alu malou loto ti ngā ile atua. Malou loto nuti momoia ele o loki ngā fua isi ka ngaka. Ele o le ika. Aya, e te alu malou loto ti ngā lofa. O lo vai atu le whanau. O lo vai atu lo watunu. O lo vai atu lo ainga. O lo vai atu lau whanau. Nea ia mapupono. Hallelujah. Fai mai Paulo, o te ono i o whati ngā se ia tino ke riso i ate o tau. Hallelujah. Praise God. La tā ngā luenga le fai nei. Pi ia le atua. E ti ngā. E le fai ngō fia no kako ngofo i whautanga le atua. Hallelujah. Tau ai maa. E upu makala e fai e ka. Ana om. Hallelujah. Ka whao. Saula unga mai po whenga ngai roa mai enga mea. Hallelujah. Vi ia le tu. Ke roi o fortangata ia te oi. Ke le ia onga sikuspa ia. Ka ke le ia onga kuspa ia. Praise God. O le whaonga ina oe man whaonga ina o. O le whaavabe ina o le whiau lingi mai. Le anganga pa ia o le atua perfecta mai atale i mawhine. Ua mawhaiai ona e whasoa. Ua mawhaiai ona o tau atu ma o moli mau atu. E le mata o tia o le atua i loka fo i o langa leanga. Hallelujah. Moli mau fo i se uso i ana omi le banga i loka fo i o langa. Ai, ua ea stene a mi o leo si ufanga pe o lea keini. Le fale tua o nā omi ia le tua e mōli maule lein ia la tau nei loka o langa wha maua lunga. Kai minga au mai ia le tua ka ika i lalo. Aya.
ko si tia le atua inga ua ta usi tai vi ia le atua o le fe au fa va na o le wa e lo na po nei le wa ka waku ya te o lo wa ina ta pena fa mai o le aso i le atu o le aso yo mai sa we pe o le nga o i le po e sa wala Yesu ga o sa wala Yesu ga ke moi a faia o la wa mi o nga o lo moi fa kalinga kuli loko ma a i le upu le atu sa wa sa kangi nga o ya kulea nga o wa ya kwale yangi nei lo fale nga o lo fang e wa si lo ko lua sa kangi oi sa wa sa kangi nga o lo ko lua ni ele tu ku ele ma se mea hallelujah o le bana au mo ka ko le nei tai au ina wa ta to i lo na po o le tai mi ale atua ya e malama i le tai mi ale atua makako ia i le tai mi wa ka le kai mi ale atua ea ke sa fa pala ea la fa ka wemu i tangata o lo fa so ina le upu le atua hale ka ko ba ai le sawa le perfeka pelo le sawa ai awana i fa se ina la fa lo awana i fa se ina oi ke lo perfeka pelo tono sa mo vi ia le atua awana i fa o ai la fa lo hallelujah vi ia le atua praise God le wo o ya Yesu na maliu mo la ko nge na maliu mo o ma le fai mai o fa finge o ka se le popoi ma le ola fa le mi ngau praise God e ke la ngonga le ita e te la ngona foi lo ma lo fa yai hi oi praise God hallelujah whatever ai in tele whatever ai fa manu yang ke lo ka ngi ka ko yai o le taimi ale atua o le taimi o le lingifo fa manu yanga ale atua e le ngata ya te o ya lu aiva le ngalue mai o le nganga pa ia ya te oi pupula ai o tato mata fa le nganga o ka ko maka sa fa pong sa ina e te apo le wa e pupula wa e loa me o le malolo tama wa e loa me o le malo le atua wa e loa le kaimi ma le kaimi e te fauta tai di uma fai te lo savali haya e te alu le mo le ala le ale kele mai o fita ma fainga ta focus a o ya Yesu ta la ia la ai ya Yesu e kele oki ai mantua ta le sto ina mato nu hallelujah mamali ko inga ngal fai ya yo upole so ino lele tang mo o mali last ya ina hale nei tama ma tua sama malu wale no hallelujah ile tu fai ya la e ka ke fa mai kana ko inga ke lo angale ya mo ko kala ke le ma angale ya mo ko kala e de kupulo ma no si oi ole tena fa fita o te malo si ole kele ko sala ma upu ya te e ke malo si ai vi ia le tu ma lai praise oi vi ia le tu ya e lo le tai me le tu o kai o ko fa pala a we ko moi tai me lo no va ai lo fa ma fel ka me kikilea ele fai an ma ko lo kele a ko me lo fa a fa pe bo o tai ni o ala kai ni kaun fai le lo ka ngakala sa umalo ya ko ai ma le la ina ia malama ka me kiki fa ku ba ai o to fa e lo ne le ya le atu an lo ko ngafiki lai fai tu o e ke le sia sa o ki ka wa e ke manga o a mai le posto e le atu ya ti o e ke manga o e ke mangwia ai ke fe an o fai mai o ke le fia sa e te tapu wa i le atu na idar kanyi o olar kanyi lo kof kun mai e fe ano alo fai lo mo le atu e fe ano al fo al fai foi le manuia mai le atu ya te oi ko ina ka penga ngale ka penga i lu ai ele i fo se kanyi ko e mili ai le upu le tua le anga o le pelu e fa tau ma ai ona tu o ka ko fa fia tangata tato fa fia le tua i lo ka ko fai o le anu tonu ma ia sao le avenga o le fia apo ki fefe fua praise God vi ia le tua
O fai upuna le sumatasi. Ia. Le fe au ia te oe le ke moe. Ma oe le ki whakamala, ngō foi lunga. Ka penga lau whangau ta pena lo aina. Wa o mai ona po, wa lata mai, le wha o la tanga. Ina ne ele maua mai oe le lofu ngoa le toa. Hallelujah. Ina ne ele alu le sitianga. Hallelujah. A whaia ke le alu ma o le anga. Ni kai noa lo kai unga. Ka ke ngofu. Ka ke ngofu I puapua ngangei. E te ma whaia. O le ngā mea o lo unu I ai pēr lo loto. Oi, kere fia ngofu, kere fia ngofu. Pai nei sfailangwa. Sa uni ka ke o le pasi mua mua. Hallelujah. Ai nei le pasi mua mua le pasi longa lua. A fe me ka upe ai. Kere ko fe me ka upe ai. Ia le tua. Pea o mai. Le toa sa o le tua ma le kai me tapuni ai le aloftu noa o le tua. A o le nei tai. O ro tai ai pea le aloftu noa o le tua. Walapa le ngā moi. Walapa le ngā wha palapala. Walapa le ngā wha maa. Hallelujah. Praise God. Ia le tua. Fai upa sumalua. Fa mai fai upa sumalua. Waleba le po. Walata mai le au. O lea, ia tātou whaate ai ngā luenga o le pōisa. A ia tātou o ofu I ofu tau o le malama. Hallelujah. Praise God. Whaate ai ngā luenga o le pōisa. A ia o ofu ia ke risu. Ofu le ofu tau. A to o toa mai ia ke risu. Hua kai me kaunga wha mamai oe. Hua le kai me kaunga ki lingi ai longo langa. Ere kau sau kose se whaka ele oe. O oe a ia. O lo walu ya utuli vae ya Yesu. Kuku oe ya Yesu. Hallelujah. Wi yele. Ele fa ya tai le tu ona tango mai ya te oe. Hallelujah. Ele fa ya tai le tu ona tango mai o po ak oe. Iva ma moe ngai le pa alu wa Yesu e kas. Vai pele o oe le asu e o mai kani. Ba ai pele o oe a le su e Yesu. Le ku I aku walu fai tutoa. Praise God. Li ia le tu. Hallelujah. Kala ese le ma ofu. Famarifu le Isaia ono su matasi ko ipesu. O te matuafia fia ya Yehova o lo ngā fia fianga. O lo fo le ngā fia fianga. O te matuafia fia ya Yehova lo utua. Ua na fa ofuina au le ofu le ola tanga. Mai ate ai. Mai ai Yesu. Mana fa pupuluina o le ofo le anu tau. Hallelujah. Pi ia le tu. O le ofo ngā wakaunga kako ofo le taimi nei. Hallelujah. Fa ofu ai lo ainga, fa ofu ai lau whanau. E alai lau tāpenanga. A wa o le upu le atua. Fa atongu e upu le atua. Hallelujah. E ia koe kuna fongo I lo fali. E ia fo ia kuna fongo I fai lo I lau whanau. A o nā mea uma. Hallelujah. Ia o ngā tasi malifina ngalo le tua. Ia o ngā tasi malifina ngalo le tua. Havia. Vi ia le. Taimi waka kawa kakala ese o kako ofu. Kuule lalo langi. Aru ese malipongisa, aru ese maleafi. Aru ese mase oli. Kakala o ofu pisia I le toto. Pisia I le angasala. Hallelujah. Li ia le tu. Waleva le po. Waleva nga kako ngofo le pongisa. Waleva nga ngofo le pongisa. Hallelujah. Walata mai le faa o tanga. O le fe au ma le bala au ma o I kakala lo ofu nga. Kakala lo ofu pispisia le toto. Haya. Pafano lima. Pafano o tatou lima. Whaamama ala wipu, whaamama ala wipu. Hane, whao ngā mo le ngā luenga le atua. Wi ia le li. Praise God. Hallelujah. Na o mia le atua ni toa. Pau wale o le koa mangu na ka o mai tuspa ia. O le koa ia koa inge le lalulang. Mole le koa ho ilele. E manga oi. Baturi inga ia te ia. Koa I mea lea ngā.
Hallelujah. Ai pau wale toa. Mai fatali ma yai Yesu, fatali ma yai atu. O le tangata na te mawhai ona lilu ese mai le lalolangi. Ai sau yai Yesu, awai ese le whainga ka. O le whainga ka ia. Hallelujah. Di ia le atu. Praise God. O le tangata malo, o le koa le ngā. Na te mawhai ona, o nā aru ese mai le pule a satani. Ai sau i le atua. Hallelujah. Aru ese mai le lalolangi. Ai sau i le malama. Hallelujah. Whainga kaya wa mawhana mawhtanga. Mawhana mawhtanga i tonu e kalesia o ngā ruenga o tonu re nuu, o tonu a. Tonu e kalesia o whainga kaya aru ese o mawhanga. Ai ke iloa o ina ua o iloa ke wisu. Ma o iloa o le mele manuia ilo ainga. Ma o iloa, hallelujah. O i khaimi bala awa ile tu etia. Ile i whainga ka. Ile i whainga ka ngā kumunua. Ma o sa bali ese malo ainga. O sa bali ese malo e o mai nei lai vaoa. E o mai nei. Lai tu mati la ti lai ke ilo lai amsia lo ainga taimi nei. Fea kanga ko le ainga leo. Fea kanga ko le ainga. Ke ilo ala o tatalo ile atua malo oli oli. Mulai angi angi ai le fu o le malo. Mea le lalolangi. Pe fai pele koe fai, ele pole ese si mea nga fai e lima. Hallelujah. O mea e fai e lima. Aya, a oe ma. O le ngā luenga a ao le atua. E koe fo i a kako le atua. E koe mea le lalolangi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Fai upa sunma tolu. Ia tātou sāba bali ma le matang o fie. Praise God. Ia le li. Hallelujah. Tātou sāba bali ma le matang o fie. Ioi. Sāba bali ma le ami o le lei. Sāba bali ma le ami o mama. Sāba bali ma le ami o tonu. Hallelujah. Sāba bali a ke wisu. Sāba bali le mala malama o ke wisu. O fe au. Walava le ngā kaini ngā ngofo i pongsa. Taimi o lo usau pukong. Sabali le mala malama. Nganga kau ku ayo baik. Ngā ongo kasulu ngā aso. Oso ai lea pa. Oso ai lea pa. Hallelujah. Praise God. Punga i fafo male fale. Hallelujah. I nganga maa osi osia e halua. Hallelujah. Manao le loto i le punsa, manao i le tino. Aya ngi kai. A koe whaalongo i yokani, a koe wa ai i yokamaka. Wa i idi i yokamaka, wa ingo i ai loto. Le ki ofa mei paulo wa o maua ke wiso. Wa ota mea Ilo i atea. Wa oka mea uma. Taimina o loa ai ke wiso. Taimina o na o liwai na oka mea umalai lo ai yo ese ko no se fanga ki ai fa si fa ai kuwa ai o bol ese male lo fia bo waluanga wa ota o ko fo i mai ma wase ai ya ia ele ato a o fai bele nga luenga o le pena ma le fa manatu. Ieleli. Praise God. Hallelujah. Kamari fai upa se furfa. Ai o to o ofu leli o ke riso. A wa fo i le sauni uni mole tino. E o ai ona tu ina nau. Hallelujah. Ola ya ke riso. Ola ya ke riso. Ofu tau ato toa. Le fa me kara e fa. Ofu tau ato toa. E mawhai ai o ngai e kike e aku i le fili. Hallelujah. Praise God. Taimina ave i saulo le ofu tau ia. Tābitang ave e longa ofu ia tābita e ave kau mukuri ata. E le fe kau i le kingo i tābita le ngā ofu. Hallelujah. E le e mamafa. Hallelujah. Ea. La wai ai le ofu tau. O le tangata fili o le atua ke lo e a fili o le atua. O le ofu tau. Hallelujah.
Ele masangi lo kingo isi ofu, maisi ofu, maisi ofu. E ke iloa me au mai lo kingo, ele masangi ai lo kingo. Io. Hallelujah. Waiate oe le ofu o ke riso. Le ofu o le ola tanga, ma le pulu o le ami o tonu. E ke savali ai le ami o tonu o le atua. E ke savali ai le mala malama o le atua. Ia le atua. O le wala au la ma le fe au fa atu tope mo ka koma. Hallelujah. Matato iai o na po. Ala mai. Ala mai ya. Hallelujah. Walata mai le faa o tanga. Walata mai le ali. Walata le afio mai o le ali. Wi-Fi to toa le ali. Hai ko ia ku Yesu lo fai ko ale so ma so Aya. Le ma fai ona o fale Yesu lo fale ma lo fale. Kumu la pisi. Lai ma ku wai kumu la pisi. Me o le lalolangi ea. Ka tau salu fafo. Morning sister Puleyala. Hallelujah. Tuputala. Morning. No fatu mo oi uso vi ia le tua familia le tua ya oi. E kakau nga wha malo fale. Se sau ia Yesu e te lua mafita. Ona e ba ai le lingi mai o wha manu yanga le atua ia te oi. Wha ai loa ia te oi meo le malo. E ke ngofoa inge. E te ngofo i le lalolangi. Wa e loa lai te ui le langi lo pale. E te ngofo i nei. E te ngofo ma lo wha moe i le ona. E le wha lea ngā ina lo tau ti ngā i le li. E le wha lea ngā ina lo tau ti ngā. E le o se mea wha lea ngā lo tau ti ngā ma lo o ono o whai nei. Ngā ngā ruenga o e whai. I le wha lea ngā ina lo tau ti ngā i le li i malona pina ngā. Hallelujah. A o le whi au mō tātou umai le nei taia. Hallelujah. Ala mai. Ala mai. Walata le fio mai. O le ali. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia o le atatou. Au nā mō tātou lo a inga nei taia. Familia le tue e to malava. Le a se upu wasasi. Le a foi se ngangana ua le ato atoa. Ia. Hamalu a vi fale e to finangalo. Hallelujah. Ia le ali. Famangalo le au ona. Hallelujah. Ale ase au nanga wale au fa atua ile atua ia le li ia la tatou fa i pese le praise God, hallelujah bi ia le li praise God ori fi au mo oe lo ainga ai oe tuai hallelujah. Natalia, la, la, la.
bala au pea le atua ya te oe. O lo whanati nati wa tātou wa ai le taabi linga o le lalolangi. Ma le whao ngā ina o tangata e le atua. Ina ia vabe o atu le whi au ya te oe o ai nei mea whainga lena. Ta pena e le atua mea uma mo lana ngā luenga. Haleluya, ngā lulue mea uma. Haleluya, mo le vi inga o le atua. Praise. Ia ofo i nei telefoni. O lo o mai whaakase ia me le anga ma mea le lei. Haleluya, ai kau ku me le anga avese. Whaongale me le lei le tito. I ei le upua le atua i tonu. I ei le launga, i ei le wha malosi. Ha, whea ki ari ei te maua le vala aua le atua mo e. I le eiso kako alfanga. E le to iai sisi alu. Haleluya. O i te tonu ia te oile upua le atua. I ele whamanuia le atua ia te uto umalo ainga. God bless you all. Whamanuia whaasoa le nei asu. Samavi ia oe wa umana ngā luenga le tangata. Haleluya ngā luenga lo wanganga pa ia e tufane ma tufaifu ma tufamai. Ina ia mātou tofu langona lo finangalo alofa o lo e bala awa i pea i lea taimi ma lea taimi. Ua lata nea fio mai o lo mātou whaola tama ia mātou sauni ma tāpena. Awa nei maua se file e mui loto ma o mātou loto. Ia mātou langona lau bala au. Haleluya tama. Whamanuia mai oi whaasoa toi o nei aso. Haleluya lau wha unga mana lo wanga pa ia ilunga au na ngā lulu e maise i nātou uma o e whanongolongo. Ina ia mātou tofu mau au whamanuia ngai ala i lau utama sadia i mātou whamangalo i o mātou seona o ike wisu whaola. Amene ma amene. Haleluya. Lo whātou mo uto uma whaftai whatasi mai. Mulia le tua i te au toi o nei asu. God bless you all. Hallelujah. Amen.